عاجبين، كاين حاجة عند passager ما عاجبين. اسمي ما مخبره. من جارسون. Il y a l'arête là au pied de l'ombre, on voit l'arête comme ça. C'est là qu'on va arriver, comme ça. Une fois qu'on arrive, en fait, on a quoi, 3-4 mètres comme ça, après on pourra prendre ça dans l'autre vallée. Ici, c'est beaucoup plus verdoyant parce que comme cette zone, on voit qu'il y en a des falaises tout autour. Parce que cette île, c'est une des la plus anciennes du Cap-Vert. Et en fait, le fait d'avoir des grosses canyons comme ça, c'est parce qu'elle était creusée avec l'érosion, avec la pluie, surtout avec la pluie. Et comme elle est assez escarpée, et il y en a avec la saison de pluie, en fait, il y en a des petites sources un peu partout ici, dans laquelle l'eau descend. Et tu regardes, maintenant on voit pas beaucoup, mais là-bas on voit quand même un petit peu, parce que comme la roche elle se dégrade en fait en permanence. Mais là on voit il y a une. عندهم. Said,